Ok, nyob zoo. Ntawm no kuv yog Vaj Sib Yim Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej. Kuv yuav hais lus no mus rau uas tus niag me nyuam Hmoob qhuav tawv uas nyob rau pem Wisconsin. Kuv tsis yog nthe nthe koj, kuv tsis yog me nyuam Hmoob quav tawv na, kuv qhia koj. Koj muab lawv cov mlom uas nyob rau Thaib teb Chiang Lai na, nyob rau Thaib teb ntawd na, ntau ntau qhov chaw na, mas coj los mus thaij duab tso rau saum YouTube no mas koj muab coj los khav theeb huam koj lub ntsej muag, kuv tsis yuav na. Kuv qhia rau koj me nyuam Hmoob qhuav tawv os. Kuv tsis tau mus kawm lawv cov txuj nyob puag Chiang Lai los li koj hais li ntawd coj los mus yuav nqa tej mlom coj los mus ntxiag dav neeg na. Koj yuav npuaj tes li cas rau kuv yeej meem ua na, wb teem caij sib ntsib yog hais tias koj ntev koj ua peb yas, koj luv koj ob yas xwb tsis muaj dab tsi hais li. Qhov no yog kuv ceeb toom rau koj tus ntsej muag dev, ntsej muag tus caj tus ces, ntsej muag pluag, ntsej muag plhu ruam. Koj tseem xav hais tias koj muaj txuj heev koj yuav ua kom kuv tu peb yas no los? Koj sim siv koj cov txuj pem Alaska pem koj tuaj kuv soj. Kuv hais no rau koj na, koj yuav muaj nyiaj koj tsis muaj nyiaj, koj tej txuj tej ci koj yuav mus ntxias neeg tsis ntxias neeg ua li cas tej no kuv tsis tau khev txog ib qho hlo li na, Siv Yis na. Koj cov lus koj cem kuv dhau txoj cai lawm na, ntsej muag qias neeg. Koj hais tias kuv foom kom Hmoob tuag, kuv tsis tau tuav koj lub npe na, kuv tsis tau noj koj nkaub tuav koj npe, tsis tau xais koj tus qau de koj tus ple na, kom koj paub qhov no zoo na, ntsej muag plhu ruam. Koj hais tias koj tsis tau cem cob coos rau kuv, tsis tau tuav kuv nkaub noj kuv npe na, kuv hais koj na, koj yuam kev deb na. Kuv yog Hmoob na, Siv Yis. Kuv yog Hmoob. Koj lub zus txhua tus Hmoob tua kom tuag kom tag no lawm, kuv yog Hmoob lawm, nco ntsoov lawm. Koj hais tias kuv ua rau koj nplua taws, hais li no no mas twb txhaum rau kuv lawm. Yog thaum koj muaj lub npe li ntawd no ces peb yuav los sim txuj lub kawg no kawg lawm. Hnub ntiaj teb no xaus rau xyoo 2018, tim 31 lub 12 hli ntuj na, 2018 na. Mas lub ntiaj teb yuav kub hnyiab, ntiaj teb yuav sib ntaus sib tua na, qhia rau koj ntsej muag ruam. Hais npaum li ko mas kuv kuj xav pom hais tias kom koj tua ib tug kom nrov poog tuag kiag ntawd, kom peb pom hais tias yawm xob tua nrov rhev ntawd tuag ntawd, koj yeej taw tes saud xob tua nws tuag tiag tiag ces thaum zoo no ces ua kuv tsa tes hawm koj li mog. Thiab kuv cov lus kuv hais rau koj kuv tsis hais qhov dev qhov npua rau koj na. Kuv tsis cem koj hais tias koj yog Siv Yis quav tawv no. Kuv tsis tau cem koj hais tias koj cov neeb tsis zoo na. Koj tsis yog neeg zoo, koj tsis yog ib tug neeg yuav hais lus es sawv daws mloog tau. Koj tseem hluas hluas, koj lub taub hau tseem tsis tsw qhuav na. Kuv muab koj cob tau rau ntuj, ntuj muab koj tua tau pov tseg txhua lub sij hawm. Khawv koob no nws los ntawm Ntxwg Nyoog xwb na, los ntawm hauj sam xwb na. Yog koj muaj koj cov txawj li kuv cov no mas, ua siv tau tiag nawb. Luag rho riam tsuav kuv thaws xwb, xuas taus tsuav kuv thaws xwb, phom twb nkaus kuv nrov nrawj xwb. Rau qhov tias peb ua neeb no koj hais tias koj thuam tias kuv nyuam qhuav txawj dog dig xwb. Qhov kuv chim tshaj plaws koj lo lus koj yuav muab peb cov Hmoob tua kom tuag kom tag nrho rau thaum xyoo 2019 no no na. Koj puas to taub lo lus no na? Twb tsis tau npaum rau koj. Wb teem caij sib ntsib lub 12 hlis ntuj no kuv tsis qhia koj tias hnub twg li muaj dab tsi yeej meem noj, yuav txiag pim kav tsij txiag kom tau tsam thaum kuv tuaj txog ces ib me ntsis ces koj ua tsis nco qab txiag pim lawm na mog. Kuv hais rau koj tus ntsej muag dev ntawm koj. Koj tseem hais rau kuv hais tias kom kuv es yeej meem es muaj poj niam me nyuam los yeej meem hlub, kuv muaj poj niam los yeej meem nrog poj niam pw, tsam tsis tau pw. Kuv hais koj, kuv hluas tshaj koj, kuv nyob ntev tshaj koj, thiab kuv tus no kawm txuj nrog lub ntuj sib tig siav na, kuv hais lus ntuj hnov na. Kuv qhia koj na, ib tug tib neeg kawm txuj nrog lub ntuj sib tig siav li kuv no na, tsis tuag sai na, Siv Yis koj tsis to taub los? Lub mos txwv thiab rab riam rab phom thiab lub nrig ncaws taw qhia koj mas koj lub pob ntseg thiaj hnov lus. Kuv hais li no koj mloog, mloog zoo zoo. Heev txuj tiag rho txuj tawm los xwb hos tsis siv riam phom mos txwv li. Kuv ob txhais tes thiab kuv lub tsho cev nqaij tawv no li cas ces li ntawd xwb hos. Koj los ib yam nkaus na. Es tsis txhob hais txog qhov es yuav siv riam siv phom. Uas kuv rov qab los, kuv los hais na yog kwv tij Hmoob nej nyob thoob ntiaj teb, nej yuav yuav tus ntsej muag tsw lwj tsw qias no hais puas los nej yuav yuav kuv hais thiab. Tam sim no kuv tso, hnub kuv tso mas kuv hais cov lus mas kuv muaj ntau yam ces kuv cia li hla lus lawm. Peb tsis hais txog riam txog phom. Yog koj tsis tsum na kuv yuav muab koj cov lus coj mus ceeb toom rau pum li na. Kuv tsis xav nrog koj ua plaub ua ntug, kuv tsis xav nrog koj hais txog tej riam phom mos txwv sib ntaus sib tua no na, koj puas paub ntawd? Twv peb rub hlua los tau, twv peb sib taw tes, siv nej cov lij xeeb yom, siv nej cov khawv koob yom los tau tib yam. Yog kuv taw tes kom koj tus ntsej muag Hmoob qhuav tawv ntawm koj dig muag los tsis dhau li 9 nas this xwb ces koj lub pob ntseg lub ntsej muag no txawv txawv txawv, lub ntsiab muag no cia li, kuv tib tes no tuaj xwb ces koj ntsiab muag no pais txua ces dais vias vias, kuv ua tau na, kuv yog huab tais neeb na. Niag ntsej muag qhuav tawv ntsej muag qau tswv lwj. Kuv twb hais rau koj hais tias yog koj heev tso koj tus txuj pem ko tuaj kom kuv tuag kiag nram no no ne. Koj tus nyuj ciab npam fas heev npaum cas tso tuaj no ne. Koj cov txuj ci koj yuav ua es xob lais pes txias na. Kuv twb hais rau koj ntawd ne. Lub mos txwv rab phom tsis noj kuv na, koj tsis to taub los? Kuv cem Hmoob no kuv tsis tau tuav koj lub npe na. Koj muab Hmoob lub npe rhuav thoob plaws lub qab ntuj no. Koj lub zus rhuav tag nrho cov niam neeb txiv neeb, txhua txhua tus neeg txawj txuj koj muab rhuav tag. Lub koob lub npe puas tas yog koj na. Yog tus twg tuaj kuv thov ces yog thaum koj hnov ces koj ntaus nws muab nws tua kiag pov tseg tag nrho, koj mam los kuv mam muab nyiaj rau koj na. Yog hnub twg koj txib ib tug twg nqa rab phom tuaj tua kuv na, nws tua kuv tsis tuag ces kuv xib teg vij npog ua nws ntsoog kiag xwb na, Siv Yis na, kuv qhia koj na, kuv tsis txuag siav los. Thaum kuv hais zoo na, yog thaum kuv tsis txuag siav tuaj lawm ces kuv hais rau koj hais tias peb kwv tij Hmoob ces koj yuav tu siab rau kuv na. Yog tus twg lam tau lam cem kuv na, tsis muaj pov thawj, nej ncaws kiag muab nws luam kiag kom nws nplais hlauv li ntawd kom nws raug mob kiag ntawd, nej raug ib yam li nyob teb chaws no mas yog tias luag tawm tsam yus tus txiv dab txiv muam mas koj muaj cai muab nws ntaus muab nws cai tua pov tseg kiag no na. Nyob lub ntiaj teb no na, kuv yog cuaj txheeb cuaj vam txoj siav tooj siav nyiaj siav kub. Koj puas to taub na, kuv kawm txuj txog qhab, kuv lub cev no tooj tooj hlau li hlau dub nciab xwb, yog koj yuav tua kuv tua nyuaj, koj puas to taub? Yog kuv tsis tso cai koj tua na, kuv lub siab tsis phem txog qhov es kuv yuav tua koj. Yog vim li cas koj tseem siv yuav tua kuv? Ces koj tsij tuaj ua phooj ywg rau kuv xwb na, es tsa tes hawm kuv no xwb na, koj puas to taub?